Folketingimut Partii Nalerartut nuliaqutaralugu sassarniarpunga. Qinigassanngortinniartuni aatsaat sassartoq Dan Rasmussen 40-nik ukiulik Royal Arctic Logisticimi maanna atorfeqartoq taama aallartippoq. Aappaattut sassartinniarneqartoq ilisimaneqareersoq Inatsisartuni ilaasortaavoq tassaalluni Per Rosing Petersen. Naleqqamiillu qinigassanngortinniartut nunanut allanut politikkip tuaviortumik akisussaaffigilernissaanut sulissutiginnikuusupput. Nunanut allanut politikki taava nunanut allanut niuerneq imminut attuumassupilorujorujussuugamik. Uani arlaleriarluta takoreerparput aatsitassarsiornermut atatillugu qanoq akisussaaffiit tigunikuugaluarlugit aporfissat assigiinngitsut saqqummeqaqattaartut taanna pinaveersaartariaqarparput. Pingaaruteqartorujorujussuuvoq nunarsuarmioqatigiinnitsinni Kalaallit Nunaata inissisimaneraa takutereeramiuk qanoq pingaaruteqarluinnaqqinnaartigisoq, taamaattumik tuaviornerpaamik taanna tiguneqartariaqarpoq.